Lungdam ei. Hih banga ZFU makaite ta le gamdang pan thaupuh a kuama khempeuh i omna tekah a dam kim tek dingin ah lamen ing ei. Tuni hih bangin ah Zoom tawh kiho thei i hih manin ah lungdam mahmah ing. In ah kei tuni a kong gen nop in ah, i mipi in ah sakhan a maw, bang ci zebawte a ngak, zebawte haksatna ahi zongah, nopna ahi zongah, tua tawm khat a tu e cung ahi zongah kei phawk khak tawm khat ngen suk nuam ing. In ah ka tawlai lut tung pan, kidong tak le ka tawlai lut tung pan tawm khat ngen suk nuam masa ing. Bang ci le ei mite bel i ngal lak khawng a om leng a CD po kisa pahpah, i nu le pa in a CD a pai hi uh te cih dan khawng a kingaihsun pahpah i sia maw. Kei ka lung, kei ka tuah thu khat ngen, nidang in zong bel ngen ngei leng kilawm na hiang, tun khat vei ngen kik leng. In ah kei bang tawlai lut in ah, Zoland ah bel lut pah lo in Kalay PDF khawng ah na lut masa maw, na lut masa na tua ciang Zoland min, Zoland in khaikam khawng kap cih teh, ei Tedim ne zong, ei Chinpi ne zong, Zoland, Zo kampau, ei Zomi kampau mah om ei cih tawh kei zong tha ngah in Zoland khawng ah lut cin e. A tom a, tua ciang Taingen taihpuai khawng a kihel, Taingen za ni 15, ni 15 taihpuai khawng a kihel in ah, tua bang hiam cih leh ka lut tung a zong maw, in bel a si pah di khawng sa e. In tua Taingen taihpuai a lut vanleng in kido do cin e. Ni bang zah na hiam khawng khat te vanleng in bom khiat, bom khiat in a tua zong la a thei ngei peuhmah la hi lo in, i ngei ma kia, i ngei ma kia in lawmte bang lamthang khawng ah a linna tawh a lengkhek, a lei a vanleng linna tawh maw, a lengkhek suak cih dan khawng tampi tak om in, tua zawh ko bel bangmah ci lo in ah, tua zawh a zingte bang, ei siat tua ni mah hi, ei siat in ah, lau lo ding, ei pasal hi lo maw ci-in hanthawn ngei ngan paisuk lau leu in ah, tua paisuk i den tua pen ka paisuk uh a, thang lam pan kikap to in ah, ka mai khawng kha ngaw ve, ka mai khawng kha ngaw in tua bel bangmah kici bel lo. Ka lai sai hi bel Pasian om taktak hi. Pasian om taktak hi, hi ngal sung bek tawh bel a kisi thei hi tuan kei. Pasian hi hong kep man bek hi cih dah. Kei bang Topa bel a ngal sung bel Pasian mah i hong kepna hang in mun khat peuhpeuh a pai, ahi zongah ngam sung pai, khua sung pai, ahi zongah Pasian i hong kepna hang bek mah hi cin Pasian khawng na theih lawh kei cin e. Tua hi kei leh bel Nipi ni khawng bang, pungman a kikhawm, Nipi ni tungah i te kikhawm ni kha dah te cih dan khawng lamen in a ngal sung i tun te, Pasian a om taktak hi, Pasian kepna hi cih khawng tawh hi in ah, ka ngen nopna, ngal sung om sese hang a a kisi hi lo in ah, mah leh ei Pasian i, hi pan hi sem dingin hi tawh si ding ahi zongah, hi pan hi na sepsem leh mipi in phattuamna ngah in ci cihna munah, koi hong sakna munah hong koih cih pen i phawk ding. Tua ciang i sih le hin pen, Pasian khut sungah om hi ti zong mipite in i phawk ding. I om ngal sung sese ah a kisi cih tul lo in ah, Pasian i hong cian, hong ciangtan nasa mi ciangah kisi hi cih zong phawksak nuam masa ing. Tua ciang, Sihtan mah le pawlkhatte bangin ah kei tungah kimainapihte khawng cin e, hong dot zelna, no lau lo maw? Ngal khawng na do do, ngal sungah lau lo maw? Ci-in ah ken ka dawn kikna bel, a lau a, ei a hangsan lua kido hi tuan kei e. Ei veina tawh, veina itna, Neihna tawh kido hi in, lau lo ci leng sihtan ah ci khong ling kilkil liang ma ngal ah kido hi. Cih dan a na zaw in bang leh ei hangsan luat mana ngal a kido hi zaw lo in ah, itna veina tak tawh ngal a kido ahi, i hih lam, ka hih lam uh zong mipi in i phawk ding. Tua ciang ka ngen nop mahmah khat ah khangno tun bang hi leh ei Zo ngam sung teng khangnote pen zin phek ding bek i ngaihsun in ah, i mailam ah ei bangci nuntak ding, i tawlai i zo kei leng ei pen bangci om ding cih pawlman ngaihsun kha lo in ah, i zin phek leng tawlai i tawh a kipelh ding khong kisa. Tua hi peuhmah lo in ah khangnote i hih mun pan kong hat ton nop in ah, tu laitak pen i sep ding pen, i muhna i sep masak ding pen ngamdang pan zong bel sum kithak thei mah, i huh i panpih thei mah, a hiang a huh a panpih ding tam meimai napi in a do ding, a sem a bawl ding kuamah om kei leh sum le paite zong bangmah kithei tuan lo in ah, khangnote mahmah zong ei lungsimte khatvei sangkhai kik in ah, hih pen ei sep loh phamawh hi, ei do loh phamawh hi, ei zong ah. Tua ciang pawlkhat in numeite khawng in a sep ding om kei cih dan khawng zong ah sep ding pen tam mahmah. Tun bang hi leh ei Zoland sungah puankhui cihna lengah om mah, siamah, zatui siamah cih dan. Hi ka puan silhsilhte khawng bang ngamdang mi a khua khuisak hi nawn lo in ah eimau sung tek mah kikhui cih dan in ei sep theih ding, sep theih ding zong ko leng i sep theih ding pen tam mahmah hi. Ngamdang pan ahi zong ah, i vei lungsim tak tawh kei bang khangno zinkhia tam lo mahmah i sia, kei peuhmah in ei hih khangno khempeuh zinkhek taktak leng zingkhawng teh hih tawlai i pen kizo kei leh ei tu i ta khangah, i tate hi zongin ah, i tute hi zongin tua hih tawlai i mah sem nuam kik leh en amau tungah, oi, ka ta aw, ka tu aw, ei pen ko kicin lahna hi ei, cin ei a kisik le ei sik bek mah i om lai ding hi, cin a ka ngen zel theih bangmah. Tun a hun om lai in ah ei khangno ten, khangno cih ciang numei ahi zong pasal ahi zong ahi pah in mah, ei khangno ten i sep theih bangbang, i nun i pumpi mahmah tawh, gawngah letnet kai a i hanciam ding pen kei bang tua hong hanthawn nuam peuhmah ing. I sep a sum a pai om meimai ding in ah, gawngah a sem a bawl ding kuamah om kei leh a mawkna hi manin ah khangnote a zin pesate ahi phial zongin ah a zin nai lo khangno khempeuh pen, ei sep theihna mun i gam pen i zun i puah ding tua hong vai kha nuam hi. In ah tua lo pen sihtan khawngah zebawte ei zongin ah tua haksatna khat ngen leng, ngen ngen zel leng a kingen ngen sa zong tampi tak bel om in cin. A hiang, vanleng ei a tui sung mah sihtan paite bang hi leh, denga ngen bangma hangsan lua kipai hi lo ahih cianga sihtan ah nguah zukhun om, zanpuan zong kipua hi lo, tui nguah zu dai kai nuai a cin e. Tua sungah zebawte hi zong ko mahmah mah zong ka paina uh ah tua banga kiom ngaldo ngilkial in ah, an khawng bang hi leh ei duh hun hun a tung lo, an hingpi, an hingpi bang i nek hun zong tam mahmah zel cih dan in ah, tua bang teng tawh kihanciam tawh in ah, tua vanleng khawng bang, hong nginte bang mah leh i lungsim khat ah i bang ci ding maw, Pasian ahi zongah ei ngam le i veina pen khat veivei i phawk tak zel in, tua vanleng khawng nginte ngam le minam i veina pen tua tawh tha kilak kik zel mah hi. Ngalkapten i dana ong do pen en i thuak hithiat ding hi kei, amau i lehdo kik ding hi cih tawh khat veivei vanleng khawng bom hong khiat teh kei bang i lauhna bel kilau mai na hiah, hih pen hong do theih nawn loh nadingin en tun a kido hi, hihte pen a bei theih nadingin ah en a kido hi cih tawh tha la zel in tua teng khawng in cin, phawk kik vat khawng om leh teng khawng teh i ngen kik ni. A hi thei bangin ah khangnote a diakdiak in ah hanciam tek ni. Ei omna mun pan, gamdang pan i ciah nop leh zong lampi zing khawng ciang om ding ahih manin ah tua khangnote ei sep loh phamawh hi. Ken sem kei leng kuan sem ni cih tawh, cih lungsim khentat zaw in, ken ka sep kei a min sem inteh cih lungsim nei lo zaw in ah, i pu i pate kiciaptehna vapual ngalhangte i hih manin ah i ngalhanna pen online tung bek hisak lo in ah, a mun mahmah ahi zongin ah, gamdang pan ahi zongin ah tua ei sep theih bangbang tawh mapang khawm ciat ni cih hong zawn nuam ni. Lungdam. Lungdam hi leh, tha ngah luat. တပ်ရင်းမှူး Ba Din Ca zong.